Dali jeuet tacok tawasul tanyoe ngon Nabi, jeuet cok beureukat. Tanyoe ahlu sunnah jeuet, kecuali ureuëng mubtadi'. Awak Wahabi nyang jeuet cok beureukat. Bék enteuk ngon Nabi, ngon soe laén nyang jeuet. Tapi geutanyoe seulaku ban ureuëng ahlu sunnah wal jamaah, jeuet tacok tawasul ngon Nabi teuh. Sebagai dali, ban saboh hadis, ma akhrajahul Hakim wa sahhaha. Hadis sahih nyoe ka dilaén. Tadi nyoe hadis sahih lom kan? Ya, saboh hadis nyang geurawi hadis nyan lé Hakim dan tasahih. Ha, sahih, beutôi hadis sahih lé. Hana meucih Bukhari Muslim tadi. Dak Hakim nyan, ha, tasahih nyan jeuet keu dali cit. Ya, ban. Lamma iqtarafa Adam. Ya, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi neusabda, teuh, peue hadis sahih nyan? Neupeugah, ya, lah di nyan tatkala neukeureuja Nabi Allah Adam khati'ah, qala, neumeudoa lé Nabi Adam, "Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin illa ma ghafartali." Ya Tuhanku, deungon hak Nabi Muhammad, ya ban, deungon hak Muhammad, melainkan beuneupeuamphon desya lôn. Ngon beureukat Nabi beuneupeuamphon desya lôn. Ya, kemudian, faqala, tanyong lé Allah, "Ya Adam, kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu?" Hai Adam, tanyong Tuhan, pat taturi gata Muhammad? Pat tateupeue gata Muhammad? Meunyoe peugah keu lôn. Bak watée Nabi geutanyoe, Nabi Allah Adam doa, hana geupeugah tuboh Nabi geutanyoe. Nur Muhammad ka na, tapi tuboh lôn peugah, awai geupeugah tuboh Adam. Qala, jaweueb lé Nabi Adam, "Ya Rabbi, innaka lamma khalaqtani biyadik." Ya Tuhanku, bahwasanya Droeneuh, tatkala neupeugét lôn ngon tangan Droeneuh, mana tangan kudrat Droeneuh, wa nafakhta bi min ruhik, dan tiôp pada tuboh lôn roh Droeneuh. Keu nyawöng Tuhan nyang beutôi lam tuboh Adam, peucit roh nyang neupeujeuet lé Allah. Itu pan untuk syarif lagée kheun Baitullah, keu Tuhan nyang lam Ka'bah. Peucit rumoh peuliha lé Allah kheun Baitullah. Meunoe kheueh, nafakhta fiyya ruhak. Dan neutiôp lam tuboh lôn roh Droeneuh, hai Tuhanku. Bak watée nyan, rafa'tu ra'si, watée nyan lôn grak ulée lôn. Fara'aitu ala qawaimil arsy maktuban la ilaha illallah. Apa ya? Oh, kali lampu. Ya, buka. Oh, hana masalah. Jadi, nyang keuh, ngon lheueh neupeugét lôn ngon kudrat Droeneuh, neutiôp lam tuboh lôn roh Droeneuh, ya, roh nyang neupeugét lé Allah. Watée nyan lôn grak ulée lôn, lôn grak ulée lôn. Hai, gohlom na nyawöng peue grak ulée. Eh? Nyang keuh jih tanyoe, teuka lé nyoe na peue grak-grak ulée lé. Tak inoe grak ulée, pubib, nyoe pubib, pujih. Nyan kalau maté, maté teungoh ulée nyan. Nabiullah Adam meunan keuh ngon lheueh kan tau jangan teupeu. Ureuëng grak ulée lôn, peue lôn kalon? Fara'aitu ala qawaimil arsy, lôn kalon meutuléh. Meutuléh bak tiang-tiang arasy, meutuléh kalimah. Peue kalimah? La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Saban lagée ata bak likot moto Abi geutanyoe. Ya. Jadi, watée nyan keuh fa araftu. Maka lôn teupeue lôn, ya Tuhanku, annaka la tudhifu li ismika illa ahabbal khalqi ilaik. Droeneuh, ya Tuhanku, hana meusapat, hana banta, hana meusapat nan sidroe-droe ureuëng keupada nan Droeneuh, meunyoe kon ureuëng nyan, ya Tuhanku, ureuëng nyang paleng gaséh keu Droeneuh. Hana geusapat nan sidroe ureuëng sampéng nan Tuhan, meunyoe kon ureuëng paleng gaséh Allah keu ureuëng nyan. Ya, faqala Allah Taala, neujaweueb lé Allah Po geutanyoe, "Sadaqta, beutôi gata Adam, peugah nyan. Ya, innahu la ahabbul khalqi ilayya." Bahwasanya Muhammad nyan nyang meutuléh bunoe sajan nan lôn, ti paleng beungéh. Oh, naudzubillah, silap lôn. Ti paleng cinta ubena makhluk pada lôn. Ubena makhluk Allah nyang paleng cinta Allah keu sawa, keu Nabi geutanyoe Muhammad. Ya, jadi, "Wa idza sa'altani bihaqqih, faqad ghafartu laka wali." Maka apabila gata meulakée bak lôn deungon hak Muhammad, ka lôn peuamphon desya gata, hai Adam. "Walau lahu ma khalaqtuka." Meunyoe adak kon kareuna Muhammad nyan, hai Adam, hana peugah gata. Ya, meunyoe hana Nabi Muhammad. Dan peugah, nek teuh, ma pane teuh desya. Bak tuboh riwayat cit, "Laulahu ma khalaqtuka wa ma khalaqtul asya." Adak kon kareuna Muhammad, hai Adam, hana peugah gata, hana peugah segala peukara. Ya, jadi meunyoe meunan peunteng that kalimah la ilaha illallah. Jadi kalimah nyan hai keu ibu kon mudah tateupeue isi jih. Sabab kalimah nyan kon nala, tidak. La ilaha, tidak Tuhan. Illa, na istisna, kecuali Allah. Nyan bak adak trok kalon trok bak Muhammadur Rasulullah kan usikan mantong. Kan barang mudah tateupeue makna meuhana tabeuet. La, la nafi, peue tapeunafi? La ilaha. Ilaha teuh tapeunafi, hana. Nyan tapi seubat. Illallah, kiban tapeuseubut. Nyan meunyoe hana daya beuet, hana tateupeue, hai keu ibu. Buta-buta kheun teupeu bak babah la. Hai phala na, tapi hana sempurna phala. Meunyoe hana tateupeue pengertian jih. Jadi, alhamdulillah, deungon na Sairul Muhtadin, tanyoe geuwajibkan. Ya, jak beuet. Jak beuet. Bak gurée teumpat maséng-maséng. Lagée meusti tanyoe bak teumpat nyoe kana gurée ateueh. Nyoe beurapa laén-laén lom. Nyan. Jadi, meunyoe meunan, bak Sairul Muhtadin, ya, zikir keu Allah nyang penting. Dan faedah zikir nyan, tidak baca, oh, la ilaha illallah mantong, kalau untuk Muhammadur Rasulullah, duna phala. Phala tabaca la ilaha illallah, bèk enteuk hana até gob kirém nyoe anggota Sairul Muhtadin ka kirém pada phala Samdiah keu mak lôn ka nyoe bak Allah ataupun ayah teuh. Padub na phala? Di satu hadis Nabi neusabda, ya, ban, seukira tatimal bum ana mantong rijang, seukira tacok kalimah la ilaha illallah, tapeuduek pasi ôn uncéng uroe akhirat. Tacok langét bumoe nyoe ban tujoh lapéh, ka teulapéh, tapeuduek bak uncéng laén. Soe geuhon? Mantong geuhon. Tiga tabaca kalimah la ilaha illallah. Nyan ban, hana meucéh trok 1000, hai ka trok 1000 leubeh gét lom kan? Tiga hana tabaca adonan. Apalagi trok tabaca meusigoe tarek beuseubah 100 goe. Ha, beuseubah na jaroe tarek 100 goe. Nyoe golom trok bèk, bèk, bèk teupiôh. Hai taboh. Hai tanilai phala bak Tuhan. Nyan phala baca la ilaha illallah. Cuma biasa meunyoe geutanyoe meuzikir, ataupun tajak takziah bak sidroe meuninggai, teuntèe adak hana macam-macam doa, kan dua peue teutap geubaca. Pertama, Samadiyah, nyang keudua, la ilaha illallah. Phala Samadiyah padub? Phala baca Samadiyah, neupeugah Nabi bak saboh hadis, saban lagèe tabaca seupeulhèe Quran. Lhèe goe tabaca, saban lagèe phala tabaca, tamat Quran. Pi phala. Pi bèk piléh keu nyan. Beutôi até ka sakét, ka rabé umum di Allah, Teungku, meunyoe puléh lôn lam sakét nyoe kan. Lazem ateueh lôn baca Quran sigoe tamat. Nyan hase baca Qulhu lhèe goe. Peue cit? Pahala neupeugah. Meunyoe teukeudi kalian baca Quran sigoe tamat, payah baca ban 30 ju. Jadi nyan keuh le that phala. Phala droe zikir keu Allah. Nyan baik Samadiyah ataupun kalimah la ilaha illallah. Jadi supaya mangat leungkap dan teupeue makna nyoe keuh payah jibeuet. Mam nyang hana teupeue pane jeuet teuh. Sabab Nabi neusabda lam saboh hadis, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Soe mantong nyang keuheundak lé Allah, neupeugah lé Nabi, geutanyoe keubaikan, roh geubi paham bak agama. Jadi geutanyoe tanda keuheundak keubaikan lé Allah, ngon teupeue teuh, peue lôn jroh bak Allah, peue brok. Meunyoe keuheundak keubaikan, roh lé beuet. Hai yufaqqihhu, roh geukeudi lé Allah, roh lé beuet. Jadi meunyoe meunan geutanyoe nyang na jak beuet, mandum ureueng janji Nabi. Peungakuan Nabi, ureueng jroh di sisi Allah. Ya, ban. Cuman ujong hadis nyan nyang bèk tuwoe. "Innamal ilmu bit ta'allum." Hanya saja ilmu nyang ngon tajak meurunoe. Ta'allum bahasa Arab hai keu ibu kum ayah. Teukeun ta'allum bahasa Arab meurunoe, beuna gurèe. Na gurée teumpat tapeurunoe. Beuna nyang murit tukang peurunoe. Beuna ileumé nyang tapeurunoe. Sipaleng kureueng, ileumé wajéb, ileumé fardhu ain. Tauhid, fikah, tasawuf. Ya, nyang istilah ureuëng nyan kamoe bapak dayah kan tasafi meunan. Ya, hai mustasafi dan serong tadi no. Jamaah rubuet nyan. Ya, jamaah rubuet, rubuet zikir keu Allah. Keunan barang peue jeuet, kan? Nyang penting tasafi. Ya, deungoe tasafi pun meunan keupanjangan jih. Tas nyan, ya, tasawuf. Ta, tauhid. Fi, fiqah. Ladôm hana fiqah. Ya, tasawuf ngon tauhid beutôi. Bék meunan ditanyoe kan. Ya, sabab nyoe, nyang penting tanyoe beurôh lam jamaah.